Posachedwa pompano tikupatsireni zimene akambirana lero ku conference ya Malawi First, Bon Kalindo komanso gulu lake la Malawi First. Taonerani. We have the president of Malawi First, Mr. Bon Kalindo. He has his own ways of how he introduces himself. So before he starts reading the statement, he's going to mention in the manner that he mentions. I must also mention that we should not be surprised. There will be other journalists who are going to be walking in the room as the presser is going on. So over to you. Thank you. My name is Bon Kalindo, the president, Malawi First. Thank you. I think we should know the journalists in this room so far. We'll start from here, going that side. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndine Cindy Kalimbuka from The Truth Malawi. Henry Chiwindi, Malawi First. Franklin Mtambalika, Zodiak. Clement Chinoko, Nation. Dzina langa ndi Taonga Sabola, ndimagwira ntchito ku Times. Dzina langa ndine Ndamwe Mfumbu from Zodiak. Thank you so much. The other guys are behind the camera. I think they wouldn't want to be known, but they are here with us. Over to you, Mr. Bon Kalindo. Thank you so much, members of the press, fellow Malawians, and dear colleagues from Malawi First. As usual, I will take the English part of it because we have two parts of this press statement. And my colleague here, Comrade Pepo, will lead the Chichewa or the vernacular language. Members of the press, fellow Malawians, once again, allow me to welcome you to this press conference that has been organized by the Malawi First, the People First. If you may recall, some 12 days ago, we were at the same place where Malawi First and the Malawians of Goodwill deposited a number of pertinent issues to Malawi government, NRB, MRA, and the Malawi police to do the needful. For we know that these issues that we deposited are affecting Malawians. And during this time, we gave government 10 days to respond to our issues and or invite us to a round table. But to our dismay, up to this very day, this morning, as we are in here, government has not responded yet. And the cries of our people echo through the streets, their voices hoarse from screaming for help that never comes. Today, members of press, fellow Malawians, Malawi First, the People's First, stands with the voiceless, the oppressed, and the marginalized to demand change, meaningful change, not any other change, but positive change. The triple threat, tax stamps by the Malawi Revenue Authority, MRA, registration failures by the National Registration Bureau, NRB, and the political arrest has brought our nation to the brink of collapse. Local businesses are dying. Citizens are denied essential documents, and political arrests have become the norm. Ladies and gentlemen, members of the press, fellow Malawians, it is against this background that we, the Malawi First, urge the government to immediately take action on the following. Repeal the tax stamps policy, which is suffocating local businesses. Address the registration failures at NRB. Like, for example, this time around, Lilongwe, we have the evidence. Lilongwe has reopened for the people to register. And they are calling this mopping exercise, which means they are only allowing people from the central region to register than the rest of the regions, which is very, very unfair. And at the same time, NRB to ensure citizens receive essential documents on time. That is why we also urge the Malawi Electoral Commission for it to have credible elections. They must at the same time allow Malawians to register using other means, not only the IDs only. Cease arrests, upholding democracy and rule of law. Fellow Malawians, as we march on August 8, we remember the struggle of our past. We remember that the sacrifices of our heroes and the dreams of our children and their children to come. We will not be silenced as Malawi First, and we know that Malawians will not be silenced too. We will not be oppressed and we will not be ignored. We are Malawi and we demand a better future. So Malawi First is inviting you all, Malawians of goodwill, business people, vendors, to join us and let our collective voice thunder across the nation. Enough is enough. And we are not relenting. We will fight for what is belonging to us. So it is better again to be sacrificed or crucified for loyalty than to be rewarded for betrayal. Bon Kalindo, on behalf of the Malawi First, the people first. I now hand over the microphone to my colleague, Honorable Mpepo, or Comrade Mpepo, to do the same in Chichewa. Thank you. Tikulandireni atolankhani nonse komanso Amalawi nonse kwina kulikonse kumene mukuonera programu imeneyi kummawa kuno. Kachiwiri tabweranso ife pano a Malawi First patangodusa masiku 12 pamene tidapereka ziopsezo zokwana zitatu ku bungwe lotolera misonkho, ku bungwe lolembesa zaunzika komanso bungwe lichalona zachisankho, kotera kuti akuyenera atifotokozere ife Amalawi tsatanetsatane wa mmene zinthu zikuyenera kukhalira mdziko muno, zimene zikuonekana kunati kufikira lero palibe yankho lina lililonse limene aboma atengapo kapena mabungwe amenewa apereka kufuna kuwayankha Amalawi, kufuna kuwayankha abizinesi komanso kufuna kuyankha mzika zimeneno zikuyang'ana ndi chidwi kunati kodi chisankho cha 2025 chiyenda motani. Ku nkhani ya ziopsezo zitatu zimenezi, tikukambapo nkhani ya ma sticker, tikukambapo nkhani ya kulephera kwa bungwe ili lolembera zaunzika kukwaniritsa madera ena monga chigawo chija chakumwera, chigawo ichi chakumvuma, chigawo chakumpoto, zimene timakambapo kale kunena kuti zinthu zimenezi zikuonesa kunati ndi zotheka chigawo chino chapakati. Mmene ndikufotokozamu, anthu ochuluka asonkhana ku Ntcheu kudikirira makadi awo, koma makadi osakupezeka. Izi si nkhambakamwa chabe ayi. Chotero chifukwa cha chimenechi tabweranso lero pamalo ano ndi zolinga zingapo, kufuna kuona kuti dziko lidziwe, Amalawi eno ake adziwe kunati maufulu ena amene Amalawiwa akumanidwa akuyenera kunati akonzedwe. Ife monga Amalawi First, amene cholinga chathu kwambiri ndikufuna kuyimirira mzikazi, tikufuna kuuza mtundu wa Amalawi, tifuna tiyankhule ndi anzathu amabizinesi, tifuna tiyankhule ndi anzathu ogwira ntchito mboma, tifuna tiyankhule ndi anzathu ogwira ntchito kaya kuchipatala, kunena kuti nthawi iyi ikafika tiyeni tonse tituluke. Ndiye tikukamba kunena kuti Malawi wathuyu ndi Malawi wabwino, Malawi wokoma, Malawi wokondedwa, amenenso anayenera kuna kuti anthufe ndithu tikhale ndi ulamuliro wabwino. Koma ndizomvetsa chisoni kwambiri, malo moyembekezera zinthu zokoma, malo moyembekezera zinthu zabwino, tikudusa m'mavuto osiyanasiyana. Ndiye amafotokoza mchizungu muja kunena kuti zili ngati keke amene timamuyembekezera kuti ndi wokoma, ali ndi china chilichonse chimene no munthu wokonza keke akuyenera kuti apange, koma malo mwake wamulephera kunkoza kekeyo, akupezeka kuti akungophwanyikaphwanyika, zimene zikuoneka kuti zinthu zakezo ndi zinthu zosasangalatsa. Kulephera kwa usogoleri kuli ngati keke amene akuoneka kuna kuti munthu wompasayo woti akonzeyo anayenera kuti ankoze bwinobwino, komano wamulephera. Zonsezi zimene zikubweretsano chokhumudwitsa kwambiri ku nkhani ya utsogoleri wabwino, ku nkhani imene ikupangisa kuti dziko lathu lizioneka kunati lili kuyenda dwachedwache. Koma tikufuna tikulimbikitseni Amalawi kuna kuti musaope, chifukwa amene amadziwa kukonza keke, olo patavuta patavuta maka, iyeyobe amatha kumukonza kekeyo. Chotero tili ndi chikhulupiriro chonse kunati Amalawi tonse tiyeni tigwiraneni manja, tiyesere ndithu kukonza kunati keke wathu akhale bwino, tiyike zonse zofunikira. Chotero tiyang'ane kunati zinthu zimene zili zofunikira kunati keke ameneyi kapena dziko lathuli liyende bwino ndi zinthu ngati ziti. Tikuyenera tiyang'ane kuchita zinthu poonekera pambalambanda, tikhale anthu odalirika, that's an accountability, komanso tikhale anthu ochita zinthu zathu muchilungamo. Tikukamba kunena kuti tonse tingathe ndithu kukonza Malawi kunati akhale Malawi wokomera tonse, amene nomzika zingatheno kuyamba kumaganizira kunati dzikoli linayenera liziyenda motere. Dziko lathu lili pa maondo, dziko lathu lapanikizika ndi kulemeredwa chifukwa cha zizunzo, zipsinjo, katangale komanso kulekerera kumene atsogoleri ali nako, pambali ponena kuti mtundu wa Amalawi wochuluka ukulira chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo. Kulira kumene anthu akulira, akulira m'misewu mwathu, akulira m'misika mwathu, akulira m'maofesezi mosiyanasiyana. Ndiye ife timaganizira kunena kuti tiyeni titengeni kulira konseku, tituluke tonse pamodzi, chifukwa amene tikuzunzikawo ndife, ndifenso anthu amene tikuoneka kuti talekereredwa kwambiri, sitikuonedwanso ngati anthu. Chotero tikupempha kunena kuti pakhale kusintha, osangoti kusintha koma kusintha kotheratu. Ziopsezo zitatu zimene tikuzikambazi, nkhani ya ma sticker imene ikukhuza bungwe lija lotolera misonkho mdziko mwathu muno, chiopsezo chachiwiri chimene tikukamba za bungwe lolembetsa ziphaso za unzika, komanso tikamayang'ananso chiopsezo china monga kumangidwa kwa anthu chisawawa chifukwa cha ndale chabe. Zinthu ngati zimenezi ndi zina mwa izo zimene zikupangisa kunati Malawiyu aphinjike, ndi zimene zikupangisa kunati dziko lathuli lipezeke kunati likugwa, amalonda athu apezeke kunati sakuchita bwino, bizinesi zawo zikupezeka kunati zikunka zikulowa pansi. Chifukwa chani bizinesi zikulowa pansi? Chifukwa kunati nzikazo zikumanidwa zinthu zofunikira kunena kuti iwowa apititse patsogolo malonda awo. Zonsezi tikukamba nati ndi chifukwa cha zinthu za ndale kapena kumangidwa anthu mwachisawawa chifukwa cha ndale, zimeneno pano zangokhala ngati nthano mdziko lathu lino. Ndiye tikunena kuti kutsutsana ndi zimenezi, tikufuna kupemphanso Amalawi kuna kuti tikuyenera kutengapo mbali. Tikumbukire bwino kunena kuti tidapereka masiku 10 aja. Ndiye lerolo tikubwera ano kunena kuti ayi, enough is enough, kwakwana. Amalawi, tiyeni titengepo gawo. Amalawi, tisamangolirira kumbuyo tili mmakuka mwathu, tili m'maofesi mwathu, komano nthawi yakwana kunena kuti ifeyo tichitepo kanthu. Tikuyenera tionesese kuna kuti nkhani ya ma sticker, nkhani imeneyi ikuyenera kuna kuti isaphinje enu ake amabizinesi, angakhala amabizinesi ang'onoang'ono, chifukwa tikamakamba nkhani imeneyi mwina tingoona anthu amene akuoda katundu kunja, koma tikukambanso angakhale munthu amene akuchokera kumudzi, amene katunduyo ngati akwere mtengo ndiye kuti iye uja alephera kugula. Tidapemphapo kunena kuti anzathu aku NRB akuyenera akonze ndondomeko zawo mofulumira kuna kuti wina aliyense mzika ndithu ilandire kuthekera kofanana monganso anzathu aku Central Region akuyendera, koma zonsezi sikubwera mayankho. Tikunena kuna kuti boma lisiyiretu kulemba wanthu, akumanga wanthu chifukwa cha ndale, zimene zikupangisa kunati democracy yathu komanso ulamuliro wabwino uoneke kunati ulibe tanthauzo mdziko mwathu. Chotero mmene tikupitano kukapanga zionesero zathu pa 8 August 2024, tikufuna tikumbukire anthunso amene anamenyerera dziko lino, anthu amene adaluza miyoyo yawo mdziko lino ndi cholinga chonati ufuluwu nafenso tiupeze, anthu amene adazipereka nsembe, amene lero timawatchula mayina chifukwa kuti iwowo adapereka matupi awo nsembe. Ifenso ngati Malawi First tikufuna tizipereke nsembe. Tipemphenso Amalawi tonse kunena kuti tiyeni tizipereke nsembe pofuna kuwombola dziko lathu, komanso pofuna kukhala ndi ganizo limene the late Bingu wa Mutharika ananena kunati we need to dream in colors. So tikhale anthu amene tikuganizira zatsogolo labwino kwa wana wathu. Ife sitikhazikidwa chete, ife sitilolera kuti tizunzidwe, komanso sitingangozisiya zinthuzi mmene zililimu kunati zizikhala zikuwonongeka. Ife ndife Amalawi, chotero tikufuna tipemphe Malawi woyenerera. Chotero tikufuna tipemphe anzathu a media, tipemphe Amalawi nonse kwina kulikonse kumene mukutimvera, kumene mukutionera, zigawo zonse za dziko lino la Malawi, kuna kuti tiyeni tonse tigwirane manja kunena kuti phokoso lathu limveke, zimene zipangise kunena kuti anthu adziwe kunena kuti Amalawi sali kukondwa mdziko muno. Ndiye tikuti kwakwana. Tikafika maonena kuti kwakwana, ndiye kuti chimene chikusalira ndikufunano kupanga chofunikiracho kuna kuti Amalawi akhale mumtendere. Zikomo kwambiri Amalawi komanso atolankhani. Thank you. The high table, maybe you might wish to add one or two before we give back to the president to also add. Mongonjezerapo zimene alankhula maka president athu, kunena kuti Amalawi tili pa chipsinjo chachikulu, makamaka pa nkhani ya ma sticker. Zili ngati kunena kuti munthu amene ali ndi chilonda kale, ndiye wina wabwera kukuponda chilondacho. So chipsinjo chimene tili nacho ngati ife Amalawi, tikulira komanso tikudandaula maka dziko lathu limene likuyendera. Nkhani ya ma sticker ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa chonena kuti munthu akupita kukaoda katundu kunja mokwera, botolo lina lililonse akunena kuti lizimatidwa sticker, ndi ntchitonso yayikulu yoposera ndalama imene angalipire pa sticker yo. Tsono pamwamba pa izizi, tikunena kuti ngati ife Amalawi amene tili ndi chilonda kale mkati mwathu, tikadakonda kunena kuti atimvese. Vuto limene lilipo ndilona kuti ifoti dziko lathu, atsogoleri athu, katangale wakhazikika kwambiri m'mitu yawo, akukanika kumva madandaulo a anthu. Tsono pamwamba ponena kuti dziko lathu takhala tikulira ndi zinthu zambiri zovuta, kuvuta kwa chuma komanso even ngakhale kusowa kwa chakudya, panopa zikuonesa kuti boma lathu lalusa kwambiri ndi nkhani ya kupemphesa, nkhani ya misonkho. Ndikhoza kupasani chitsanzo, tawuni ina ya Luchenza, panopa a council afika pomalemba kumalitanisa msonkho pamene munthu sunamange nyumba, ndikumakuza kuti uli ndi ngongole, zimene zikuonesa kuti zikupereka chiopsezo ku mtundu wa Amalawi. So pempho langa ndiona kuti Amalawi tiyeni tidzuke, tiyende, tipite pa msewu, tionese mkwiyo wathu, chifukwa kuti zafikapa, zafika ponena kuti ngati tilekerere, ana wathu obwera mbuyo azavutika. Zikomo kwambiri. Komanso mongonjezera, pamene Malawi First ikuitanisa ma demonstrations pa 8 pano, si interest yathu kuti tipite pa msewu, koma chifukwa chonena kuti tinabwera pano 11 days yapitayi kupempha ku NRB komanso munali ku boma la Malawi kunena kuti tili ndi madandaulo awa ngati Amalawi a Malawi First. Pachifukwa chaicho ndimafuna kusindika pano kunena kuti Malawi First ilibe chidwi mwina chomapita pa msewu, koma inayi ndi chidwi chokamba ndi boma kumva, koma zikuonesa kuti bomali ndi limene silikufuna kumva zonena za Amalawi First. Ndiye pachifukwa cha icho tikusindika kunati pa 8 pano, Amalawi nonse kumene muli, Nsanje to Chitipa, tikhala tili pa msewu. Kumema boma limeneli kuti misonkho imeneyi, ma sticker amenewa amene sakudziwika bwino kuti ma sticker amenewa ndi amtundu wanji, amene zikuwapangisa kuti anthu a business yawo isapite patsogolo. Ndiye pachifukwa cha icho tikukuwuzani Amalawi kuno konse kuti Boni Kalindo, president wathu wa Malawi First, pamodzi ndi ife a Malawi First, tili okonzeka kupita pa msewu pa 8 pano. Zikomo kwambiri. Thank you so much, the president for Malawi First. Before we give to the journalist to ask questions. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndine Cecilia Kumwenda, executive member wa Malawi First. Ndimafuna ndiyankhuleko pa nkhani ya ma registration, monga ngati kuno ku Lilongwe, kumbali kumene ndikuchokera, kwasegulidwa ma centers kuti anthu azitani, kwasegulidwa ma centers kuti anthu azikalembesa, pamene kumalo ena sanakafikireko kuma registration. Ndiye chimene ndimapempha, ndimapempha kuti aboma tiganizire kuti tonse mzigawo zonse atifikire kuti tikhale ndi mpata ngati nzika tikalembese. Ngati zimene zozo sazikwanisa, ndimapempha kuti aboma aloleze kuti nzika iliyonse ikhoza kukavota potengera osati ma ID okha, koma anthu akhoza kukavota ndi ziphaso zina ngati ma passport, ma driving license komanso ma birthmark. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Joyce Chawinga. Mongonjezeraponso, ndinamvapo maonena kuti munthu mukanena kuti multiparty means meaning kuti makhala kuti munthu ali ndi freedom of speech yoyankhula chimene angayankhule. Komano Amalawi panopo tikupsinjika kuti tiyankhule zakukhosi chifukwa timaopa kuti kodi tikayankhula mwina atimanga, ndiye umangokhala chete, umangofinyika. Pamene poponso boma litiganizireko. Zikomo kwambiri. Mwina, Vice President, 2 minutes. Zikomo kwambiri. Mongotsindika kwambiri nkhani ya ziphaso zaunzika, zikudabwitsa kwambiri kuti boma kudzera kwa bungwe lija la MEC akutsindika kuti zisankho aliyense kuti adzakhale ndi mwayi ovota akuyenera kuti adzagwiritse ntchito potsimikizira mukalembera wa zachisankho ndi chiphaso chaunzika. Ndiye zikudabwitsa onena kuti padali panopa ali pa stage yoti akuti akupita nabwereza imene akuitchula kuti mopping stage. Chodabwitsa nchona kuti magawo ambiri ngati kumwera, kummawa komanso ngakhale kumpoto kumene ambiri sada center idatsegulidwa koma palibe amene alandira ziphaso. Nthawi zonse ndi mavuto a network o makompyuta avuta, kuti kaya ndi moto, kaya ndi chani. Ndiye chikudabwitsa onena kuti ngati Central Region ino malo ambiri anthu alandira ziphaso, ndiye akutha kubwerezako, ndipo tikudziwa kuti mopping imeneyi ikuthekanso ku Central Region. Timaganiza kuti ngati aboma, ngati a MEC, sakadatha kutenga zimenezo asadayambe kupanga mopping, akapatsa anthu ena amene nkusesa komwe sadasese, chifukwa ngati akuchita mopping dera lina, ndiye kuti dera limene anasesa bwanji akanapereka mwayi kuti apitenso dera lina akapereke ziphaso zimenezi, podziwa kuti iwowo akunena kuti akufuna adzagwiritse ntchito ziphaso zaunzika popanga kalembera kuti ulembetse mu ndondomeko ya zachisankho. Ndiye timafuna kupempha komanso kunena motsindika kuti boma izizi ndizoyenera kuti apange zinthu mwa chilungamo, mogawa zinthuzi mofanana, chifukwa kumene ine ndikuchokera ku Eastern Region ndi anthu ochepa kwambiri chiyambire 2020 kufika lero amene akhala ndi mwayi olembetsa ndi kutenga ziphaso zaunzika, zimene zotanthauza kuti mwayi woti adzavote nawo udzavuta. Nchifukwa chake tikunena kuti ngati kuli kuona kuti machini amene mwatumiza kumwera kapena kummawa ndoti ali ndi vutodi, ndiye tiyeni tivomere kuti tigwiritse ntchito njira zina zonse, kaya zikalata za kwa mfumu, kaya ma certificate athu akusukulu, kaya ndi ma marriage certificate, kaya ndi ma driving license, ma passport, china chilichonse imene tingathe kutsimikizira kuti munthu ndi Malawi, kuti asadzapheredwe ufulu wokhala ndi mwayi opanga nawo Chisankho cha 2025. Zikomo kwambiri. Ndi mwano waukulu kuti a NRB ndi boma azipita madera amene sadakhaleko ndi mwayi wolembesa cha nzika, ndiye ndikumakawuza kuti bwerani, muzizalembesa, mutipase ziphaso zanu zina zakale kuti tizakupaseni fetereza chaka chamawa. Ndi mwano waukulu kwambiri. Tikunena pano, Amalawi amene mukutionera, ziwani kuti madera ambiri atumizako mabungwe a fake amene akulembesa kumeneko, kumalemba anthu ngati za fetereza kuti azalandirenso chimanga ndi fetereza chaka chamawa. Akumafuna nambala ya foni, akumafuna zina la munthu, zonsezo nichokuti anthuwo anamizidwe, asusuke. Ndiyenu amene mmasusuka, Amalawi amene mukutionera, samalirani kwambiri. Mwachisanzo, panopa ali ku dera la Machinjiri, chakwa Mbwanda uko, kwa Luwanda uko, akuchita kuyima pa msewu ndikumalemba anthu. It is very, very unfair. Thank you. Thank you so much. And this takes us to the next part of our program, which is questions from journalists. So we are going to be asking you to introduce yourself, and then you pose the question to either of the high table. Thank you. Umo ndi mmene zinali lero ku conference ya Malawi First, pamene amachita address zinthu zingapo zimene Malawi First komanso